Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Россия Дьоруойа Время героев федеральнай программа кыттыылааҕа Николай Соболев өрөспүүбүлүкэҕэ үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтигэр стажировкатын чэрчинэн бу күннэргэ Чурапчы улууһун үлэтин хамнаһын билистэ. Саха сиригэр 347 тыһыынча туоннаттан тахса от бэлэмнэннэ, ол эбэтэр 434 тыһыынча туонна уопсай былаантан 80 бырыһыана толорулунна. Дьокуускайга терроризмы утары үөрэх ыытылынна, регион туһааннаах сулууспалара сэбилэниилээх саба түһүүнү бохсорго бары күүһү уурдулар. Маҥнайгы чуораан тыаһыыр долгутуулаах түгэнигэр диэри үс күн хаалла. Быйыл Саха сиригэр хас оҕо бастакы кылааска киириэҕэй уонна туох уларыйыы баарын сырдатыахпыт. Уус Алдан улууһугар Мүрүтээҕи эдэр натуралистар станцията үйэ аҥаардаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Тэрээһиҥҥэ ытыктанар бэтэрээннэр, настаабынньыктар муһуннулар. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Дьокуускайга уонна Жатайга тутуу объектэригэр сырытта. Ол иһигэр спортивнай түөлбэҕэ тутуллар саҥа спортивнай саалаҕа 204 оҕону батарар уһуйааҥҥа үлэ хаамыытын бэрэбиэркэлээтэ. Эбийиэктэр бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээхтэр. Оттон Жатайга уу аалларын оҥорор собуот үлэһиттэригэр 200 миэстэлээх уопсай дьиэ тутуутун оробуочай бөлөх эмиэ көрдө. Үлэ бигэргэммит болдьоҕуттан хойутаан, эбийиэк ахсынньы саҕатыгар туттарыллыа. Сүрүн болҕомто «Точка будущего» үөрэх комплексыгар уурулунна. Билигин манна коммуникация ситимин тардаллар. Биһиги республикабыт өттүттэн уу биэрээһинин уонна уу барааһынын коммуникациятын биһиги эбэһээнэстээхпит. Бу эбэһээнэспитин толорорго подрядная организация киирэн баран хомойуох иһин графигыттан хаалан иһэр. Ол гынан баран билигин биһиги подряднай тэрилтэҕэ көмөлөһөммүт ити боппуруоһу кини кэккэ харчы туруорар боппуруостарын быһаараммыт ити үлэтин кэмигэр түмүктүүрүгэр кыһаллыахпыт. Россия Дьоруойа Время героев федеральнай программа кыттыылааҕа Николай Соболев өрөспүүбүлүкэҕэ үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтигэр стажировкатын чэрчитинэн бу күннэргэ Чурапчы улууһун үлэтин-хамнаһын билистэ. Ол курдук бастакы күн улуус баһылыга Степан Саргыдаевы итиэннэ олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсөн, Чурапчы олоҕун-дьаһаҕын билистэ. Салгыы тэрилтэлэринэн, устуоруйаны үйэтитэр түмэллэринэн, бааһынай хаһаайыстыбаларынан сырытта. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин, патриотическай кулууп кыттыылаахтарын, ат успуордун федерациятын, оскуола дириэктэрдэрин кытта көрсөн аһаҕас кэпсэтиини ыытта. Ону таһынан Хатылы, Одьулуун нэһилиэктэригэр эмиэ үлэни-хамнаһы билистэ. Я в ходе стажировки узнал об основах, основных принципах управления муниципалитетом ну, на основе Чурапчинского района. Мы с главой района 2 дня прям плотно проработали. Видно, что и населенный пункт развивается, прям молодежь такая активная, пообщались вчера с ними. Семейный МФЦ посетил, очень хороший центр, прям мне понравился. Он с тем учетом, что он был самый первый вообще в республике, открытый у вас, и он пользуется спросом. Это, что, ну, это очень радует, я бы сказал. Сонуну салгыыбын Саха сиригэр 347 тыһыынча туоннаттан тахса от бэлэмнэннэ. Ол эбэтэр 434 тыһыынча туонна уопсай былаантан 80 бырыһыана туолла. Маны сэргэ 3 тыһыынча 200-тэн тахса туонна сенаһы уонна 14 тыһыынча 400 туонна сиилэһи бэлэмнээтилэр. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ ынах уонна сылгы кыстыырыгар уопсайа 434 тыһыынча туонна от оттонуохтаах. 24 тыһыынча сиилэс, 13 тыһыынча сенаж. Бүгүҥҥү туругунан Жатай бөһүөлэгэ, Өлүөхүмэ оройуона уонна Амма улууһа былааннарын толорон олороллор. Бу нэдиэлэҕэ муниципальнай тэриллиилэр ортолоругар отчуоттуур нэдиэлэ былааныгар сиикэй үүтү бэлэмнээһиҥҥэ саамай үрдүк көрдөрүүнү көрдөрдүлэр Мэҥэ Хаҥалас улууһа 126 бырыһыан, Чурапчы улууһа 120 бырыһыан, Томпо оройуона 117 бырыһыан, Кэбээйи оройуона 110 бырыһыан, Горнай оройуона 109 бырыһыан, Сунтаар оройуона 102 бырыһыан, Хаҥалас оройуона 102 бырыһыан уонна Дьокуускай куорат 102 бырыһыан. Дьокуускайга терроризмы утары үөрэх ыытылынна, онуоха дьарык хас биирдии түһүмэҕин иһин дьиҥ түбэлтэҕэ чугаһатан оҥордулар. Регион туһааннаах сулууспалара сэбилэниилээх саба түһүүнү бохсорго бары күүһү уурдулар. Үөрэх уһуйааннарга уонна оскуолаларга ыытылынна. Манна уопсайа 17 тыһыынча кэриҥэ педагог, анал сулууспа исписэлиистэрэ, ол иһигэр ыксаллаах быһыы-майгы, ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрэ хабылыннылар. Сэрэтэр оборудование үлэтин итиэннэ дьону суһаллык эвакуациялааһыны тургутан көрдүлэр. Кылнай ыытар буоламмыт биһи хайыһатыбыт күһүн саас оны внепланово били биир отработкала то били киһи төһөннөн эрчиллэр даҕаны оччоннон туох буолар бэлэмнээх буолар диye курдук үлһин то бу бастакы маннык серьезный ыытыллар туохка ну эрчиллиигэ миханалар биһи учителларбыт үчүйдүк аһаллара буолу то то үксэ үөрүйэхтэр. Үөрэх дьыла чугаһаан, Сунтаарга профилактика үлэтин ыытар тэрилтэлэр уонна урбаанньыттар элбэх оҕоҕо оскуола таҥаһынан, туттар тэрилинэн көмө буоллулар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Сунтаардаах ис дьыала отделын салайааччыта Анатолий Филатов үлэһиттэрин кытары көмө оҥорор канцелярскай паапкалары дьаарыстыыр. Бу хомуллубут паапкалар оскуола киирэр, үөрэнэр оҕолорго көмө буолуохтара. Личный состав манна бэйэлэрин өттүлэриттэн хамнастарыттан көмөлөһөммүт бу ылан оҕолорго туттарабыт үөрдэ көтүтэ, потому что дьон семьялар, дьиэ кэргэттэр туохтара, финансалара арааһынай. Сунтаардааҕы дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмө буолар тэрилтэ «Помоги пойти в школу» акцияны тэрийбитэ ыраатта. Биһиэхэ буллаҕынан постоянно көмөлөһөллөр. Хунтаар улууһун кыдын хамыыһыйата, отдел опеки баллар, уонна буоллаҕынан МВД МВДлар ПДНнары кытта эмиэ хайыыбыт, ыкса үлэлэһэбит. Уонна урбаанньыктартан биирдиилээн даҕаны бааллар, урбаанньыктартан харандаастарбыт, иис саара баар, уонна сайдам. Урбаанньыттар эмиэ туора турбаттар, сыл аайы кырачааннарга таҥаһынан, туттар тэриллэринэн көмө буолаллар. Лена Гуринова быйыл ийэлэрин сүтэрбит, анал байыаннай дьайыыга сылдьар аҕалаах түөрт оҕолоох дьиэ кэргэн икки улахан кыыһын уонна уолларын бастакы сэнтээпкэ таҥыннарда. Кэлин ыһылларга били оскуолаҕа күүскэ тэрийии барар дии. Ону бу туспа специально хосулан үлэлэтэбин. Онтон быйыл эмиэ оннук гынныбыт уонна Ото быйыл икки оҕону таҥыннардыбыт дьэ. Үөрэн-көтөн бээлэрэ талан бардылар. Урбаанньыт Саара И быйыл иккис төгүлүн оскуола базарын тэрийэр. Кини эмиэ көмө оҥордо. Мин былырыҥҥыттан быйыл иккис сылын бу Хунтаарга школьный базар тэрийдим. А так ол ньэр куоракка бэт үлээччибин ону быйыл былырыҥҥатта бile Хунтаарга хуоҕан иһин манна тэрийэммин үлэлтэбин, үлэлиибин, үлэлээтим. Уонна бу били помоги пойти учиться диэҥҥэ школа диэҥҥэ оҕолорго быйыл рюкзак от бээлэр тугу хайыларын көрөммүн биэртэлээтим маҕан баанти, кроссовка, колготка диэбит курдук. Сунтаар улууһун бары үөрэнээччилэрэ сахалыы моһуоннаах маннык улууспут дьарылыктаах биир кэлим таҥаһы таҥныбыттара быйыл үһүс сылыгар барда. Быйыл Туйгун тэрилтэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар төрөппүттэрдээх 215 оҕоҕо бу маннык биир кэлим таҥаһы бэлэх уунна. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһа. Ити курдук маҥнайгы чуораан тыаһыыр долгутуулаах түгэнигэр диэри үс күн хаалла. Үөрэх программата бигэргэнэн, уруоктар тиһиктэрэ аттарыллан турар. Быйыл Саха сиригэр хас оҕо бастакы кылааска киириэй уонна туох уларыйыы күүтэрий? Екатерина Мосова сырдатар. А букваттан саҕалаан ааҕарга, суруйарга үөрэтээри Саргылаана Игнатьева кичэйэн бэлэмнэнэр. Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа бэһис сылын үлэлиир. Быйыл бастакы Б кылааска 30 кырачааны сиэтэн киллэриэҕэ. Биир хас биирдии учуутал саҥа кылаасыларыгар хэммир долгуйар буллаҕа. Ол иһин быйыл саха кылааһа буоларын быһыытынан сахалыы уруок бэлэмнээтим. Бу иннинэ буллаҕына оҕолорбор нуччалыы уруок ыытар этим. Сөп, ол иһин быйыл оҕолорбун маннык билэ элбэхтэ аҕалыы хаҥардыннар диэммин билии дойдутугар айан диэн уруок бэлэмнээтим. Иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа 130 педагог айымньылаахтык үлэлиэҕэ. Кинилэр үөрэтии саҥа ньымаларын туттан 2 тыһыынча кэриҥэ үөрэнээччини такайыахтара. Үтүө сиэрдээх киһи киһитэ буоларга иитиэхтэрэ. Обузыр диэн предмеккэ, онто уруккута ОБЖ буллаҕа дии. Онно саҥа оборудованиелар эмиэ кэлбиттэрэ. Онон биһиги оҕолорбутун бу патриотическай воспитаниеҕа күүһүрдүөхтээхпит ити түтүөр. Онон былырыын арыллыбыт кванториуммут үлэтэ эмиэ күүһүрэр. IT технологиянан барабыт. Сахалыы төрүт үгэһи этнокультурологияны биһиги оскуола биир хаха оскуолата буола быһыытына инники тутабыт. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр республика үрдүнэн 628 оскуолаҕа чуораан Чугдаарыаҕа саҥа үөрэх дьылыгар федеральнай халыыбынан уһуйуу тиһиктээхтик салҕаныаҕа. Онно олоҕуран дойду историятын үөрэтии кэҥээн биэриэҕэ. 6-7 класстарга оҥоһуллан бүтэн эрэр «История родного края» диэн «История Республики Саха-Якутия» диэн хаҥа программаны бу «История России» иһигэр киллэрэммит бу быйылгы үөрэх дьылыгар иккис полугодиетер буолбут да үөрэхпитин үөрэтэн ыытыахпыт диэн. Аны туран бэрэбиэркэлиир, тургутар үлэ биллэ аҕыйыаҕа, ол эбэтэр үөрэх кэмин 10 бырыһыанын ылыаҕа. Маҥнайгы кылаастары уһуйуу болдьоҕо нэдиэлэҕэ 21 чаас диэн нуорма быһылынна. Дьиэтээҕи сорудаҕы толороллоругар биир чаас ананыахтаах. Аны аҕыйах хонугунан бу уу чуумпу кылаас оҕо саҥатынан туолуоҕа. Иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа 160 оҕо маҥнайгы кылааска киириэҕэ. Онтон республика үрдүнэн 14 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи оскуола боруогун атыллыаҕа. Төрөөбүт төрүт тылын билэр, таптыыр оҕо сырдык аартыктары кэбэҕэстик арыйар. Ол иһин төрдүс класстартан саҕалаан онус класстарга тиийэ билиини сыаналыыр суругунан үлэни толоруохтара. Бу контрольно-измерительный материалларбытын, төһө бириэмэ ыытарбытын, игин туох баар бэрибиэккэлиир тэрилтэлэр барытын кэтээн көрөн бараннар Рособорнадзор көҥүлүн ыламмыт. Бу биһи республикабытыгар бастакытын маҥнайгытын ыытыллар. Бу төрөөбүт тылларын, литератураларын төһө бэккэ билэллэрин бэрибиэккэлиир тургутук ыытыллыаҕа. Саҥа үөрэх дьыла дьоһун сорук, сонун сүүрээн, үүнэр көлүөнэни быйыл 30 тыһыынча учуутал, уһуйааччы уонна иитээччи сирдиэҕэ, туһалааҕы кэрэни иҥэриэҕэ. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүүтээҕи киин модельнай библиотекаҕа «Саҥарар кинигэ» диэн бырайыак үлэлээбитэ хаһыс да сыла. Урут үлэһиттэр бэйэлэрэ наардаан ааҕар эбит буоллахтарына, билигин олохтоохтор ким баҕалаах кэлэн холонор кыахтанна. Дьэкиим кэргэттэрин иитэр кыһалҕатыгар куруук баайдарга уһанар буолара. Арай, кини биирдэ хаппытыан баайга сүөһү хотун тута сылдьыбыта. Ол сылдьан, биир күн мас суора туран Элбэх киһи кинигэни төлөпүөн нөҥүө истэрин көрөн, аныгы кэм тэтимин кытта тэҥҥэ хаамсан бу бырайыак үлэтин саҕалаабыта. Ону таһынан библиотека көрбөттөр уонна мөлтөхтүк көрөр уопсастыбаларын кытта ыкса үлэлэһэр. Кинилэргэ диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи библиотекаттан аудио кинигэлэр кэлэллэр эрээри, тиийбэт, ахсаана аҕыйах, түргэнник бүтэр диэн библиотека үлэһиттэрэ бэйэлэрэ холоммуттара. Мин бу Анна Неустроева кэпсээнэриттэн бу Албын диэн кэпсээни сөбүлээммин бу ааҕара олоробун. Бэйэм биллэрии көрөммүн бу библиотекаҕа холонон көрүөм диэммин кэлбитим. Бу хаас тифло спектакльга бу Николай Ноттоохоп туһунан, сэрии бэтэрээнин туһунан библиотекаҕа ыҥыран онно кыттыбытым. Онтон ыла бу маннык аудио запись сэҥээрэммин маннык холонуохха эбит диэммин бу манна эмиэ кытта кэллим. Саха сирин суруйааччыларын сэһэннэрин, кэпсээннэрин маннык записка диэн ааҕарга бастатан туран көҥүл ылаллар. Биллэриинэн баҕалаах дьону ыҥырбыппыт сахалыы ыраастык, уус-ураннык саҥарар, үчүгэй дикциялаах биир дойдулаахтарбыт кэлэн, бэйэлэрин баҕа өттүнэн кэлэннэр, сөбүлээбит айымньыларын ааҕаллар. Библиотека иһинэн үлэлиир Сана ситимэ диэн литературнай түмсүү сүрдээх үчүгэйдик үлэлиир. Бу манна эмиэ араас эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор кэлэн оттон общественнай олоххо көхтөөхтүк кытталлар, эмиэ сахалыы үчүгэй ааҕаллар, саҥараллар. Бу кинигэлэри барытын библиотека сайтыгар угаллар. Ким баҕалаах, ханнык баҕар ыраах да сиртэн талбытын ылан истиэн сөп. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Дьокуускайга ДОСААФ полигонугар маҥнайгы байыаннай-техническэй ыччат бэстибээлэ буолан ааста. Оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар, анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ эстафетаҕа кытыннылар, ытыыга итиэннэ Калашников автоматын таҥыыга уонна хомуйууга үөрүйэхтэрин көрдөрдүлэр. Бэстибээл ыччаты патриотическай иитиигэ көҕүлүүр соруктаах ыытыллар. Бүгүҥҥү бу «Саҥа взгляд» диэн фестивальга мин полевой кухняҕа күрэхтэһэ кэллим. Икки блюдоны бэлэмниэхтээхпит. Бастакыта борщ, Иккиһэ тушенкалаах гречневай хааһы, байыаннай полевой хааһы. Онтон бэлэммит, көрүөхпүт ким бэлэмнээх ол кыайдын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мөҥүрүөн нэһилиэгин дьонун ахсаана 525 киһиэхэ тэҥнэһэр. Нэһилиэнньэ сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Бөһүөлэк орто оскуолалаах, уһуйаан итиэннэ биэлсэр-акушер пууна үлэлиир. Быйыл күһүн 51 миэстэлээх кырдьаҕастарга уонна инбэлииттэргэ анаммыт саҥа эбийиэк арыллан, бөһүөлэккэ саҥа үлэ миэстэтэ тахсыахтаах. Матта бөһүөлэгэ кэлиҥҥи сылларга биллэ тупсубута, сайдан иһэрэ харахха быраҕыллар. Нэһилиэккэ үгүс социальнай эбийиэктэр дьэндэһэн, тыа сиригэр дьон олороругар, үлэлииригэр бары условия тэриллэр. Сэтинньи ыйга Матталар биэһин биир миэстэлээх кырдьаҕастарга уонна инбэлииттэргэ анаммыт саҥа улахан тутуу үөрүүлээх арыллыытын долгуйа көһүтэллэр. Оттон балаҕан ыйыгар саҥа баһаарынай чаас эбийиэгэ арыллара күүтүллэр. Эдэр ыччат элбэх. Онон эдэр ыччаттар даҕаны кэлэллэр, олохсуйуу баар. Ону таһынан бу былырыын ветхайынан саҥа дьиэ киирбитэ. Онно билигин уже олороллор, учууталлар. Онно биһи фельдшербыт манна кэлэн олорор. Уже хаас да сыла. Этиллибитин курдук бөһүөлэккэ ааспыт сылга хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү федеральнай программанан тутуллубут түөрт квартиралаах саҥа таас дьиэҕэ эдэр исписэлиистэр олохтообуттар. Үс оҕолоох эдэр ийэ бөһүөлэк биэлсэрэ Нюргуяна Владимировна саҥа тутуллан үлэҕэ киирбит дьиэҕэ киирэн олорор условиятын тупсарбыт. Хостоох квартира. Аха, үчүгэй ыстаатыбыт, сылаас, сырдык, түннүктэрин арыллаллар, благоустроеннай, эдэр специалистарга маннык эмиэ үчүгэй баайы көмө буолара эмиэ наһаа үчүгэй. Киһи эрэ үлэлиир дьон курдук диэбит курдук. Маны таһынан бөһүөлэккэ сыллата саҥардыы тупсарыы үлэлэрэ ыытыллаллар. ППМИ программатынан ыһыахтыыр сиргэ саҥа тутуулары ыыппыттар. Кыайыы 80 сылынан Кыайыы монуменын саҥардыбыттар. Библиотекабыт үлэһитэ бу кыраайы үөрэтэр кырдьаҕастарбыт библиотекардарбыт үлэлээннэр бу 21 киһи эбии аатын билэммит хаҥа кинигэ таһааттараммыт оҕону киллэрдибит. Саҥа ыччат кварталыгар эдэр ыаллар олохсуйан дьиэ-уот тутталлар. Бу курдук матталар сөптөөхтүк дьаһанан нэһилиэк инникитин түстэһэллэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Мөҥүрүөн. Уус Алдан улууһугар Мүрүтээҕи эдэр натуралистар станциялара үйэ аҥаардаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Тэрээһиҥҥэ ытыктанар бэтэрээннэр, настаабынньыктар муһуннулар. Биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Мүрүтээҕи эдэр натуралистар станцията биэс сыл устата үүнэр көлүөнэни айылҕаны харыстыырга, таптыырга, ытыктыырга, ону таһынан оҕуруот аһын үүннэриигэ үөрэтэн-такайан кэллэ. Бу кэмгэ ордук уһуннук 25 сыл устата Михаил Жирков салайан, станция үөрэнэр дьиэтин оранжереятын ыскылаатын туттаран, тэрилтэни атаҕар туруорбута. Уопсайынан станция үлэлииргэ олус ыарахан ыарахан тэрилтэ киһитэ киһитэ гына аҕыйаҕа тойо онон үлэлииргэ ыарахан буолан баран онтон оҕолору кытары үлэлиир буолан үчүгэй баҕа санаам билигин үлэлиир дьоҥҥо дьэ үчүгэйдик кытааттынар үчүгэйдик үлэлээтинэр Маны кэккэ станция биир ытыктанар педагогунан, бэтэрээнинэн Мария Никоновна Жиркова буолар. Кини ыстаансыйаҕа үлэлээбит кэмнэрин олус истиҥник ахтар, олортон саамай чаҕылхайдара. Тоҕон сыллаахха буоллаҕына түөрт оҕо ВДНХ-ҕа бэйэлэрин туохтарын илдьэ барбыттара. Туох үүннэрбит үүнээйилэрин. Ол бараннар буоллаҕына төрдүөн юные участники ВДНХ диэн мэтээллээх кэлбиттэрэ уонна биир эрэ руководитель бардаҕа дии бассыбатах дьоҥҥо биһиэхэ барбытыгар свидетельство ыыппыттар этэ участники ВДНХ диэн Станцияҕа эдэр натуралистарга эрэ экологическай үөрэхтээһин барбат. Варвара Николаевна Бөрө Алаас олохтоохторун тулалыыр эйгэни харыстыырга ыҥырбыт, такайбыт үтүөтэ күн бүгүҥҥэ диэри салҕанар. Бөрө хамсааһына диэн улахан тэрээһин тэрийбиппит, оҥорбуппут. Били нэһилиэнньэни бүтүннүү хабаммыт. Бу туохха диэммит? Бу эбэ тула нэһилиэктэр бары кыттаммыт, туох да дьахайдаах улахан ырааһырдыы үлэ ыытаммыт впервые да ити 2007 сыллаах этэ ду. Дьэ улуус туох да хамсааһына үрдээх буолбут. Республикаҕа тиийэ барбыта. Инньэ хити биһи хамсааммыт аан бастакынан бу экологическай билиини диэҥҥэ республика тарҕаммыт биир станция буолабыт. Бу үтүөкэн дьон бай уопуттарыгар олоҕуран, эдэр натуралистар ыстаансыйата күн бүгүн киэҥ үөрэнэр эбийиэккэ көһөн, 17 үлэһиттээх үс сүүстэн тахса иитиллээччилэрдээх сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх үлэлиир. Айаал Молокотин, Петр Угунов, Уус Алдан. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, үтүө өрөбүл күннэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.